Бакъонаш шена шайга чулаьцна гулар ю. И гулар тахана шуна йовзийташ дина вай цхьаьнакхетар ду. Уггар хьалха тахана вай долчохь болу хьеший, церан цӀераш яла луур ду суна. Вай цхьаьнакхетарехь дакъалоцуш Нохчийн Республикан дешаран, Ӏилманан министр Байсултанов Идрис, филологин Ӏилманийн доктор, профессор Халидов Муса, Ӏилманийн академин президентан заместитель, физик-математикин Ӏилманийн доктор Дадашев Райком, Ӏилманийн академин литературан куьйгалхо Албеков Нурвади, филологин Ӏилманийн кандидат Вагапов Ӏарби. Муьлхха къам шен мотт сий деш дацахь, пусар деш дацахь, и кхиош лацахь, кхечу къомах тарделла, цаьрца, церан долуш долу шайн тидам барца дӀадахар ца нисло вайн. Вай дуьххьарлера президент Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, цо шен вукху ша Ӏилманча хиларх терра, шегахь йоккха говзалла хиларх терра, цо дуьххьарлера болх дӀаболийра вайн нохчийн мотт цуьнца беш бу, безаш болу болх а, тӀаккха и нохчийн мотт коьрта хилар махкахь вай дехаш долуш къоман дуй, тӀаккха Россин пачхьалкхехь болуш болу керста маттаций вай мотт цхьаьна терра вай законца хилар билгал цо бух бина дӀахӀоттийра и вай нохчийн меттан долуш долу хьал. Цуьнан кӀанта Рамзан-Хьаьжас, вай турпал волу махкадас, цо и болх чӀагӀбина, цо тахана тидам алсам баьккхина дӀахьош бу. 2007-чу шарахь 25-чу апрелехь цо шен Ӏумарций кхайкхам бина, и де вай нохчийн меттан де хӀоттийра, таханлерчу ден чохь вай халкъо и къобалдина тӀе а лаьцна, баккхий а буьйш, и деза олу мовдон деза де а хеташ дӀахьош ду. Цо кхоьллина йолуш йолу совето таханлерчу ден чохь дуккха болх бан а бина, баркалла, Дела реза ала лаьа суна цу юкъахь мел хилла болчарна, вай таханлерчу ден чохь нохчийн мотт нийса яздаре и коьрта бакъонаш чӀагӀйира. Цу тӀехь уггар коьртаниг хӀун ду аьлча, кхо шо массадалар, керла дешнаш вай дахарехь юкъадарах терра, уьш юкъаэца йиш йолуш, тӀаккха цхьа цу хан чохь и кхиам боцуш нисделла хилла делахь, и хӀума юкъадаккха йиш йолуш, и дӀахӀоттийра. Дукха пачхьалкхаш яц шен махкан мотт, шен къоман мотт уьццул лакхара пусар дина хьалабаьккхина, иза коьрта Ӏалашо цуьнан йина.